porãite péicha como cada día ijotopami jeýma ikatu hag̃uáicha ñañamindu'u la Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko árape akonsiderase penendie un poquito más adelante la Jesús ñe'ẽngue ko capítulo 6 de el Evangelio de Lucas, los versículos 37 y 38. Pépengo omombe'u ñandéve mba'éichapa ñande ñañeha'ã ani ñamoĩ vai pe ñande rapichápe. Ha he'i ñandéve péicha, Ani pemoĩ vai pende rapichápe, ha Tupã napenemoĩvaimo'ãi. Ani pejopy vai pende rapichápe, ha Tupã napendejopyvaimo'ãi. Peheja rei hembiapo vaikue pende rapichápe, ha Tupã oheja reíne peẽme. Peme'ẽ ambuépe ha Tupã ome'ẽta peẽme. Ipojeráne penendive ha ome'ẽne peẽme pende vosa renyhẽ chovi. Peẽ pejapoháicha pende rapicha rehe Tupã omyengovia jeýne peẽme. Kóva hína la regla de oro añetete. Ñande ñaha'arõva ñande rapichágui ojapo ñanderehe ñande upéicha ijapo va'erã. Ha Ñandejára ojapoháicha ñanendive avei ñande avei ijapo va'erã ñande rapicha ndive. He'i ko'ápe en primer lugar, ani ñañe'ẽ vai pe ñande rapicháre. Ha pévango la ifacilvéva. Ñandégui la jareko la peteĩ defecto hypy'ũeterei ñandekuéra yvypóra. Ñande jahecha pya'eterei la mba'e vai la ótrore ha ndajahechái la ñande rekovépe ojehúva. Ha a vése ñañeme'ẽ'ỹre de kuénta ñañe'ẽ vaíma ñande rapicháre. Ha upéva Ñandejára ndoipotái jajapo. Ñande ñañeha'ã va'erã jasegi el ehémplo de Jesús. Ha'e núnka mavave noñe'ẽvaíri. Ha oĩ algúnos konsého ápe iñimportánte. Ndajarekóirõ mba'eve iporã ja'e ñande rapicháre, mehór ñakirirĩnte. Ha jarekóramo algúna virtu ikatúva ñamombe'u, chupe voi ja'e va'erã. Ha la oiméramo algún defékto jaipota ñande rapicha okorrehi hendive voi ñañomongeta va'erã. Anínte ñañe'ẽ ojuehe ojoatukupépe, Ñandejára ndoipotái upéicha. Ha oiméramo ñande rapicha ñaneofende ra'e, ñaperdona he'i, pe Ñandejára ñandéve oheja reiháicha ave. Pe ñande ndajajopýiramo ñande rapichápe, Ñandejára nañandejopymo'ãi. Ha ñande ñandepojeráramo, Ñandejára he'i omyenyhẽta la ñande vosa ichovíta ha osobráta inclusive. Así que Ñandejára ko árape ñaneinvita ikatu hag̃uáicha jajapo ko'ã mba'e ikatu hag̃uáicha jahupyty la jehovasa tuichakue javeve. Jahekákena jaguata péva pe tapére che angirũ ikatu hag̃uáicha jaikoveháicha jovinda py'a rorýpe ha py'aguapýpe. Añuã guasu ndéve g̃uarã ha terehasa porãite ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.